Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailinged iti nagan a Reynaldo, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilinged nak kumalatan iti nagan a Reynaldo. Adda ak ita dito'y Canada. Kat iti baet ti mapaspasaran a pandemya, dakkel a tulong ti panakasapol ko iti YouTube channel yo. Tada na inayon a pagliwliwaan, tapno saan unay amarik na ti sikor, no daytay awan ti trabaho. Nang runa a makaagas kayo iti iliw di tapagilyan tayo a Pilipinas. May saak kadagiti na apektaran ti trabaho naga po iti pandemya. Tilaangan pagyamanak, sa anak akas kadagiti dadduma anaawanan at talaga iti trabaho. Idi katibok ti krisis manang, talaga na palalo a boredom ti marikriknak. November last year laeng anapasubliak iti trabaho, kat ita nga Enero laeng anakitak daytoy a channel. Pakaragsakak ti panakasarak ko iti daytoy a drama manang, tay di sa anak pa'y anag-abroad, may sa daytoy a drama a dengdenggan mi kanitatang ko, bayat nga adda kami iti daga a pakitaltalunan mi. Kayat kumat nga ibinglay ti padas ko, a masiguradok ajakton malipatan. Kat napasamak daytoy, idi makitaltalon kami pa'y laeng kanitatang. Apay aya nga itardaras ka nga gawid Rinaldaw. At napapanam aya. Di mat ko na yung nga itulod ko yung kalabalay dagiti bingay da, tatang. Kayat ko na mapanitulod, tapno mairing paskon ti pangibabaonan nyo kanyak. Hindi. Apay ano ibaon ka mapanijidak kalabalay kat alisto ka. Ngamno sa bali abanag kat adda rason mo. Ni tatang met. Sana kakastan niya. Awan pa'y nang ibaunan nyo kanya ka nagkadkadak. Punlaw nga madarason mo sakbay nga agtungpal ka. Ngamno ibagak amapan ka iti balay dagita akin kukway ti daga suksukayan ta. Alisto ka pa'y nga alas 4. Anya ayat adda iti balay da Sir Ricardo. Ala ni tatang. Anya ka di mananday ta asasawin nyo. Di kay kat maragsakan ta nagagatak nga anak yo. Ay, sana day tagagat-gagat ti pagsarsaritahan ta, Rinaldaw. Ti kayat ko ang maamuan kat noan niya ti makagapaw. Takanayon ka nagagat amapan iji balay da Sir Ricardo. Naimbag nga oras mo, Alice. Ne, anyat masapol mo, Reynaldo. Apay nga da ka dito'y balay? Kwa, imay ko lain tulod dagiti bingay yu itapit. Imbaon nak ngamin ni tatang. Kastaya. Kat, ayan nga dagiti bingay mi. Nayornosan ni bodega yo, Alice. Matlagayam. Apay nga ron nga da ka payla dito eh. Ha? Ada ka di pa'y sa baling aramidam, wano gagaram, Reynaldo? Kwa, awanen. Imay ko lain tulod dagiti bingay yo. Oh, di pumanaw ka nga rodan. Ha? Awan mat gaya man ti rason nga agbayag ka pa'y dito eh. Istorbo kay di pa naginana. Oo na yan. Di man lang nagyaman mo ni Alice. Pinabain ang nakpay. Oo na yan. Anyat mapaspasamak ken kaya anak ko. Apay analiday ka. Awan nanang. Ay na, Reynaldo. Siyak ti inam. Amok no da sa bali ang mapaspasamak ken ka. Saan ka ang makapaglibak kanyak? Makita, dagita laangan a panagsensen na ay mo. Masigurado nga da saan anasaya at ang mapaspasamak. Ala, ibagam kanyak na anya ti parikot mo. Awan ko nakmat, nanang.
Sandaklatan niya kaskaso. Saan mabalinti kasta anak ko? Inanak ko nakmanan. Rumbang lang andingayan ka no kastang ada parikot mo. Ita, ibagam kanyak no anya ti pampanunutam. Laadak ka di, nanang? Ha? Asino tinagkuna? Ay na, ulbod tinagkuna alaad ka anak kaw. Kada kayo ngagkakaubingan dito ilugar tayo. Sika ti katairan, sika pa'y ti kagagatan. Tano makitam dagiti kapatadam. Ay na, day talago umong nga agiinom ter aramidon da. Idinto ta sika, kanayon atulungam ni tatang mo ijay talon. Iso asaan arumbang agladingit ka? Wano agdwa-dwa kay tilangam anak kaw. Saan ka alaad? Siyak ti patsyam. Apay nga da ka man nandito balay, Reynaldo. Imbaunak namin ni tatang ko, Alice. Masapo lang makasarita kayo. May papanititalon nyo asuksukayan mi. No may papanititalon, saan asyak tirumbang apangibagaam? Ni papa tirumbang akasaritam. Pasensya ka na, Alice. Si kamot niya min adagos tinakitak. Iso ako nak no okay lang. Saan nga okay? Naawatam? Ha? Mabalin ka di, Reynaldo. Likli ka man ti makisarita kanyak no may ka dito'y balay. Ha? Ni? Apay mata, Alice. Agkaubingan tamat sana ya. Jack na rod kaya't akasarsarita nak. Iso mabalin ka di. Saan ka nagdang magpay? Agtungpal kalaptan iti kayat ko. Kaubingak ni Alice manang Emmy. Ti kakaiso na nga anak dagiti agtagi kwa iti daga asuksukayan mi kanitatang. Napintas ni Alice, iso asaan anakaskas daaw nga adu ti aggusto kan kwa na. Kat may saakon kadakwada. Isu na laeng tamadlaw adinak kayat. Kat kasla kadurman nakpay no kasjay nga agsarsarita kami. No pay kasta, saan tayo mo't maisuro ti puso ako nada? Isu nga asit gakmutlata ni Alice no kasjay nga dagundaway. Ngamjak ni namnama tinapasamak, itinaminsan anakisarita ak kenkwana. Alice, mabalin ka... Natangkan ti ulam! Apay at tinungpa na ka, Alice. Anya ti basol ko kun ka. Gaputa natangkan ti ulam. Namin anon adaras na imbagakkan ka di nakasarsarita, tadyak kayat, ngam umasidad ka mutlapta? Ta? Damag ko mala... No adda kayat mo adamagan, nagado ti babaunan may pagdamagam. Iso dati kasaritam saan kat asyak, buwisit. Una yan. Nagalas lang araw doon titrato na kanyak. Dangran nakpay. Unay matan ti kastoy. Anya jay ko nam anak ko. Kayat ko taga-abroad, nanang. Ha? Iso na lang ta pampanunutag ti magastos tayo. Ken, da kayo kan ni tata nga mapanawak no bilang. Nay, kalaat man day ta desisyon mo anak ko. Apay apot tat day ta panggap mo. Kaya't ko alam mong ti panagbiag tayo. Bayat ang napigsak pa yung agtrabaho, nanang. Tanog tali na ida kiti taltalon. Ang mga nudyak mapaginawa ti panagbiag tayo. Nadaras ti panaglabas ti panawan. Mabalin na napigsa kayo pa itakin ni tatang. Ngam kasanon nagsalog ton ti pigsayo.
Reynaldo, anak. Jakmat kahit nga agnanayon lata na kasti ti panagbiag tayo, nanang. Kaya't kumot ang makaginawa kayo ko ni tatang. Amok tirigat tagtalon. Kat maasyanak ka ni tatang. Amom anak, makapabangar itirik na dagiti mangmangag ko ita nga ibagbagam. Ipampanakkel kang anak ko. Da kami ka ni tatang mo. Maiadayo ka kada kami no bilang. Di kay agdanag. Takabaila ka sa luwadan ti bagik, nanang. Tilaan pampanunutak. Kat ti aramatek nga agabrod. Ti magastos ko. Anak, Ngam ikagumak na iremedyo dayta. Talaga akayat ko ti makabrod. Siya kung ti may dito'y balayo, tadinakmat na danon idinapan kay di balay, Reynaldo. Kaya't nagkano makasarita, kung na di babaunan miya nakasarita. Sir Ricardo, nakababain. Inuray dak kumalatan ni Jay. Reynaldo, Barok, awan terumba nga pagpainam. Mamati ka na patag ti kayat mo nga ibaga kanyak. Sir, May papan ka di iti anya dayta, Barok. sir, nakababain man ngam. Agpatulong ako makada kayo. May papan iti anya. Arapaap ko ngamin ti makabrod. Iso na lang tawan mo ti umda sa busbusag. Iso apuspus ko lak kumatirupak ngagpatulong kada kayo. Kastaya. Nga masinon to ngayon ti kadwa ni tatang mo nga gamulo iti dagami. No panggap mo gayam ti agabrod. Sir Ricardo, Saan ka nga upupayan, Barok? Nga madalang dagiti kayat kumot asaludsudan kan ka. Kat sa payla kuma tamaawatam. nanang, ayan ni tatang. ay nariwot pa itay na panijay talon, anak ko. Ni, apay adi nakriniingay tapno nakaduak ko ma. Tiko na, baybayan ka kanon ama kaina na. Saan kanon arumbang agbanog ka ijay talon? Tapno ada pamigsam iti panangas asikasom iti panagabrod mo. Ha? Ay, saan may kumakayat ka ni tatang mo, ama iyadayo ka kada kami anak ko. Ang no talaga akayat mo ti agabrod, suportaran da ka. Nanang? Tilaang kidawon bikan ka. Agannad ka kumaakanayon iti sadino man nga ayan mo anak ko. No adda kan iti abroad, awan kaminto ijay kan ni tatang mo amang andingay kan ka. No bilang anyaman ti mapasamak. Iso apang nga asim ko ma, taagannad ka akanayon ijay, ha? Ikarik, nanang. Katuray da kayo kan ni tatang. Agannad kayo kumamot ditoy. Ibagayo ko ni tatang tasanong na nga agbanog iti talon. Addan edad na. Kat numabalin, saan ko man nga agbanog unay. Ibagak day taken kwa na. Ang amumatan jay amam anak ko. Ibaganan tumanon anak karkaro nga agkapsot no saan nga agtalon. Day jay nga minan ti ehersisyo na. Nanang? Basta tinapatag kat sika anak ko. Tandaanam ti amin abilin mi ken ka. Tasika ti umadayo. Saan mi akayat nga dadakes a mapasamak ken ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Tinantandaanak ti amin abilin kanyak dagiti dadakkel ko, iti ipapankon iti balasiw taaw manang Emmy.
Talaga anarigat, nang runa kadagiti damo abulan, anayadayoak kadakwada. Ijay Taiwan ti damo anapanak, kat nagtrabaho ak iti may sa factory. Talo atawan ang nagtrabaho ak ijay, kat ingka gumaak a binayadan tinabulod mi idi kani Sir Ricardo. Agingga analpas ti kontratak idi ijay Taiwan, kat nagbakasyonak. Talon mo't lagayam ti kaibatugam anya, Reynaldo. Ah, Saan ka lakuman ang nagab-abroad, no subyang mo't lang ti panagtalon mo? Awan mo't lagayam asensom. Ma'am Alice. Tultulungak lang ni tatang, bayat ti panagbakasyon ko. Amang iyor ornos iti dokumentong agabroad manen. Ha? Di kagdanag. Tayo doon maminsan nagbakasyonak. Siguradwag to asaan ako nagsubli iti talon. Kat oray ti amak. Saan to mo naggamuloy ti daga? Sige Ma'am Alice. Agpakadakon. Imay ko laintad ka ni Sir Ricardo ti bayad day dinabulod mi kan kuanay di nagabrodak. Ibagbagak nga ron nga oray interesan na. Ngam talaga nasingbot ni Sir Ricardo. Adayo iti ugali. Anya? Sige Ma'am Alice. Panawan kan dito eh. Anak ko, di mo lata ko man inkaskaso ni Alice. Amon lang arudan ti ugali na. Awan mo ti madi nga inaramid ko nanang. Imbagaklakan ko ano niya tagpaiso. Ngam, amangan no nagsakit tinakam na ka, anak ko. Panag ko nakatawan ti basol ko no kastaman bilang nanang. Saan ko naparikot dayta? Takas itinakon. Awan mo ti madi nga inaramid ko. Oh, apay nga rod anagsan na ay ka itinaunag. Diyan ngamin maawatan ti bagik nanang. Tay tilaksid ti kastya nga ugali ni Alice. Saan lata mapunas tirik nakkan ko na? Nakarita kiti pa ng tagibasit na kanyak edi. Isa nagporsigiya ka nag-abroad. Impagarap ko no iti pa nagsublik at nagbaliwon ti ugali na. Ngam panagkunak kat saan pa'y lang. Kunakon kat. Iso matlagayam nga ura-ura dalatan ti desisyon mo idi nga agabroad. Nanang? Nigayam Alice ti makagapo. Uwan nanang. Iso ti makagapo. Itata nakabayad ako ni tinabulod ko kani Sir Ricardo. Rogyak mo tenda gurnong iti daytoy sumaruno pa nag-abroad ko. Sigurado ka makalungaw tayo ni Tirigat nanang. Nang runa kat sa balim at apagilyan itati papanak. Anak ko, anya ti makunam iti na ipatakder abalay tayo. Nagpintas nanang. Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ti arapahap ko para kada kayo kan ni tatang. Reynaldo, anak ko, natunoy mo dagiti arapaap mo. Adan urnong mo, gapo iti panagsakripisyom ijay abroad iti ado atawan. Ngam pasensya kayo nanang ha. Ngamin, ijay mo't kana dati kayat ko apapanan iti sumaruno pa nag-abroad ko. Ha? Nay, kunak man nagtalinaad kan dito oy. Di ka kadipay na umang agab abroad, anak ko. Nanang, kabambanwagak pa'y laeng. Masapol nga agsalukagak. Tapno masigurado ka saan kayo nga agrigat adadakkel ko. Reynaldo. Palubusan dak ko malatta, nanang. Ni tatang, ayan na. Nagsapa mo't nyawan dito'y balay. Ay na, sigurado nga dayjay ayan da Sir Ricardo dayjay.
Anyat aramidon na ijay. Ay na, Reynaldo anak ko. Sipod na udi apan nag-awid mo. Nakarkaro na nagbalin anasinged da Sir Ricardo kanti amam. Kaya't yu asawan? Agtrab-trabaho pala ka ni Sir Ricardo ni Tatang? Agtaltang? Agtaltalon pala lakayan ni Tatang. Nakapsutan. Saan ang ngagtaltalon ni tatang mo? Inala ni Sir Ricardo akasosyo na. Partners da itan. Kat ni tatang mo ti mangimatmaton ka dagiti aggamgamulo iti talon ni Sir Ricardo. Kasta ka din, nanang? Wen, anak ko. Ti nasayaat. Mapanak mo't ijay. Tabaliwak man yung tagyaman ka ni Sir Ricardo. Gapo iti panang tulong na kanyak. Talaga gaya man nakarkaron anasingad datatang kan Sir Ricardo. Agawid ako ni Alice. Alice! Ha? Mabit lang, Alice. Kumusta ka? Okay lang, Mat Reynaldo. Nakarkaro apim mintas ka. Ha? Sapay la kumata din nakagura, Alice. Ibagbagak lang tagpaiso. Agyamanak, Reynaldo. Reynaldo, pasensya anak la ko man ititratok kan kaidi, ha? Ha? Naamiris ko saan arumbang ti panagbalin ko na sabrak kan kaidi. Iso sapay la kumata, mapakawanak, Reynaldo. Naklaatak iti panagkid daw kanyak ni Alice iti dispensa manang Emmy. Ngem nakulding timay sa apaset ti pusok. Kat ad-addan arimasok tiriknak nga agayat ken kuana. Dayjay tirugi ti panagbalin min anasinged nga uray idi addaakon ditoy Canada. Idi naudi ang nagbakasyonak, nagdatonak ken kuana. Kat sa anak mat anapaay. Kinapudno na manang Emmy, agkalaysa kami kuma idinapalabas atawan, ngam apag isumet ti idadateng ti pandemya, iso anaitantan. No makaawid ak itaatawan, nalabit amatuloyan ti panagkalaysami, kat magagaranak unayan. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Reynaldo. Reynaldo, pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kitaam man laeng anya, ti tao anang pabpabain kan ka, tinagbalin akarit, tapno tunuyam dagiti arapaap mo, kat saan ka anapaay. Amom no apay? Gapo ta inaklon mo iti positibo nga aspeto ti inaramid kan ni Alice. Iso a positibo met tinagbalin a resultana. Sapay la kuma taawanan ti agbalin atubang iti panagkalaysayo. Kat mataginayon ti kinaragsak ti buklan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam kan panubong, liday kan ragsak, isudat ng Paris, kadagiti tugo. Iti dana
bibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Jennifer, nga iti agdama kat adda ijay Thailand. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Jennifer latan ti iyawag mo kanyak, Manang. Dayto YouTube channel yo ti pagaayat ko a pagpalabasan iti oras. Kat kinapudno na, ulit-ulit ak adengdenggan dagiti drama nga upload yo. Gapo ta malaksid a makaliwliwa, makaipaaypay iti inspirasyon. Diyak amo no husto ti pangadeng ko amang ipadrama iti padas ko kas OFW. Nga mamati ak apakaagsawan daytoy iti nabalitokan nga adal. Iti agdama kat may saak a DH dito'y pagilyan nga ayan ko. Kat dakkel ti panagyaman ko iti apo, gapo tanasingpet dagiti amo. Siguro, siya kon ti kadaksang gasatan a nagabrod amang ipadrama iti padas na. Irugik ti agsalaysay manang, idi kasangsangpot ko laeng ditoy. Kadwa tinangalupoy kanyak nga umay ditoy. Oh, dito ti pagnaidanta, babaita. Anya ti makunam? Nagpintas matgayam day ti pagnanaedap ditoy, Paulo. Ay na, Paulo manen. Namin ano lang aro, nga imbaga ka, Paula ti iyawag mo kanyak, tababae ak. Ha? Aywan gayam. Sorry, Paula ha. Pasensyakan. Sa anak pa ilang amin ana irwam ang mangawag kan ka iti Paula. Masapol nga erwam mon ti bagim, babaita. Paula, Paula, Paula. Isaksik mo dayta dita mind mo. Ngamin, dayta tinagan ko, tamaysak a girl. Operasyon lang ti kurang kanyak anya. Kanday tatimak mo ko ngamin, madlaw pala ang agay ka, gapo ititimak mo. Ay basta, maorno sa amin dayta. Agbalinak ton anay a babae, nang runa katadak dito Thailand. Nalakalang to operasyon dito ay babaita. Talaga? Yes. Wan gayam. Anya nga agbalin at trabahok ditoy, Paula. Ha? Ay, basta. Di kagda nagdadakil ti makwartam ditoy. Basta na nyaman ti mapasamak, di mo ibagbagay ti sabali, ha? Agur nung kalatan iti kwarta, takas la ubog ti kwarta ditoy. Promise! Jennifer, rumuwarak agtalinag ka lang ditoy. Di ka ram rumuwar. Paula, isurot na tlaangan. Awan mo tlaang ti aramidak ditoy. Anya ka kadi? Saan ka mabalin nga isurot? Agtalinag ka lang ditoy. Papanam ngamin aya, apay amasapo na panawan nak ditoy. Mapanak agsapol iti pangisarkakken ka, Di mo kadi kaya ti madani ti trabaho? Ni, apay ka tinasaan? Kayat ko Matlagayam. O, di agtalinag ka lang ditoy, tada napatag apapanak. Ha? Ni, kunak man agsapol kay ti pagtrabahuwa. Apay nga itakot ibagbagap nga adda napatag apapanam. Ha? Ay, anya ka kadi aya. Nagado nga ibagbagam. Basta agtalinag ka dito'y balay. Uray nak dito'y tada papanak. Ay, gayam, ada tinimplak a juice iti fridge. Agmeriendakan. Uminom ka iti juice, taparakan ka dayjay, ha? Oo, sige, Paula. Mabalin ka din agmerienda itan. Mawawak ngamin. Ay, katanya pa lang tararamidam. Ingka mangalan iti inumam a juice iti fridge. Mapangkan babaita.
Ah, anyan. Nakaturog ak matgaya mo. Kalpasan ti pa nagmeryendak itay iti. Ha? Ti. Ha? Ha? Apay alamo-lamo ak. Diyos ko. Dapay dara iti. Anya tinapasama kanya. Nagsakit ti. Diyos ko. Apay agastoy mo tantilangak. Anya tinapasama kanya. Apay nga wala pulos tinapuutak. Anya tinapasama kanya. Anya, Diyos ko. Amangan mo na talaga adagaangan ka. Isa ang nagusob ka. Sakbay ang naguldag ka iti sofa. Saan, Paula? Marikrik na. Talagang aga sa bali na pasama kanya. Ang lalaki di. Anya kumangay? Kanapay nga di mo amuno. Anya tinapasamak kan ka. Day tangarot ti pagsisidawag, Paula. Marikrik na nga na nga buso kanya. Ngam nakaskas daaw. No apay ajak man la nakaputa pulos. Ay na, Jennifer. Agam ang mga ukang samatan. Nan, dapadapan ka man. Saan ka matanabara? Sana nagsakit, Paula. Ngam pangaasim ko matapat siya nak. Adada sa napasama kanya. Adalakit di. Naman niya nga iti pruweba miti bagbagam adakas ang napasamak ka. Awan mat. Tidara na imanchay di sofa. Dayjay di pamanagnag. Jennifer, at dati iti sa bali pagilian. Awan tayo di Pilipinas. Saan nga umdas ti bagbagam adara tapno masuportaran ti atap mo nga adamadi ang napasamak ka. Tandaan ang data, girl. Gapo kadagiti imbagbaga kanyak ni Paula, kapilitan alinipat ko ti panggap ko nga agpaimbestigar manang Emmy. Awan mat namin ti amok apamuspusan, tapno mapanagnakak ti atap ko. Ngem manipud mat idin, ikikan na ko ni Paula iti kwarta, nga uray awan pay mat ti trabaho. Taadaak mat la akanayon iti dagusmi, iti ayan mi apagilyan. Naimbaglakit din taadda ni Paula, kinunkunak iti bagi. Tano awan, jak kumamot ammo, no sa dino ti pangalaak iti ipawit ko iti napanawak a pamilya dita Pilipinas. Agingga iti maysa agundaway. Nagadumutan da ito intod mo akwartak, Paula? Oh, apay, di mo kadikayat? Anya ka ta saanan? Kay-kayat ko Adamanan inayon ko iti urnong ko para iti pamilya. Talaga, mat. Isungagyaman ka. Thank you, Paula. Ang sa dino ti papanam. Ada-aden darak apasken. Inimbitaran nak ti may sagayam ko. Paula, ama ano mabalin sumuro takmat. Nabayaga kon ditoy. Ngam agpatinggala ang ijay pagpawitan iti kwarta tinaturong ko. Ay na, babaita. Amang ano maboring ka lang iti papanaka-party. Apay ko maamaboring aknay. Party mat dayjay. Sigurado ka kayat mo ti sumurot? Pang-asim, Paula. Sige nga, Rod. Ay kita pag-isu, girl. Aday pasuot ko kan ka. Sigurado bagay mo dayjay. Sigurado ka kadi abagay ko dayto abado?
nagkiting. Nulabsan ti agsarita, masiripan akon. Ay na, nagadulakit din ay reklamom. Nagpintas tupay. Nakaseksiksi kay tiday taasot mo. Ay, jak nagbidot. Talaga bagay ken ka. Ni, apay akaslasan ka mamati kanyak, ha? Saan mat nga iti kasta, Paula? Kasla masikuranak lang amin. Gapo iti kawas nga impasuot mo kanyak. Di mo samad kayat? Mabati ka lang no di mo kayat dayta nga isuot. Saan man? Kayat ko daytoy. Awan ti parikot iti dayta, Paula. Oh, very good. Kasta ti kayat ko. Mala, umay ka nga roden. Ikuyog ka iti papanaka party. Paula, apay ngay. Nagbasit mati na inom ko. Kasla na barbarte ka kun iti panagriknak. Diyak pa yan kabalan ti bagik. Intulod na pa yan iti dayto ya silid. Tadi kakat makaturog iti ayan dagit ag party. Iso nga ginanakapay lang dito'y ha, babaita. Ringan ka no agawid tan, okay? Yamanakan ka ha, Paula. Ako na nyaman na, Jennifer. Sikan tumot ngamin. Imbagak nga ori agbati kalangan iji balay, ngam si murot kamot lata. Nakapoy kamot gayam nga aginom. Diyak man amo. Kasla ada sa balya na pasama kanyak. Talaga kasla diyak kabaulan ti bagik. Kan diyak matan malapdan ti bagik nga agtuglep. Iso nga ron nga ginanakapay lang ditoy, ha? Maturog ka no iso. Tariingan ka no agawid tan. Sige nga Rod, Paula. Agyaman akmanan ha. Awan anyaman na. Sika talaga. Talaga nga agtuglepak. Ringan nakto ha. Hindi nakpampanawan dito Paula. Nakababain pa ikat din ka dagiti gagayam mo. Awan tirong nga pagbain ng babaita. Basta ginanakan ha. Tariingan ka nung madamdama. Anay ko. Abay, kasi nagsakit tintero abagig. Anay. Abay, kastoy. Kasla. Dati. Kapag iso, nagariing kamot gaya man, Jennifer. Ala, at saka nagkanta agawid tan. Paula, apay kastoy tiriknak. Apay, anya ti malikna. Nagsakit tintero abagik. Kasla. Ay na, epekto lang dahi ta tinainom mo. Malala, orno sa man ti bagim da agawid tan. Nakaawid ang dagiti gagayim ko akaduwata nagparty. Ha? Kinapudno na. Data lang ang tinabat-bati dito balay arinintaan mi. Apakaangayan ti Paskan. Kasta ka di? Yes. Isumalan. Orno sa man ti bagim. Kat masigurado ka maragsakan ka, Jennifer. Namin, ikan ka manan iti kwartam. Anya? Dito ti agpaiso. Ikan ka manan iti kwartam. Dakalaga tatitad ko kan ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nalaos ti ragsak ko tunggal ikanak iti kwarta ni Paula manang Emmy.
Iso ana imula iti panunot ko, anasayaat ni Paula, nga uray kasjay ti kinatao na. Agasamot ngamin, iti laksid ti kinabayag kon iti ayan na, nga uray awan mo't trabaho. Makaururnungak gapo iti kwarta nga it-ited na kanyak. Tilaeng pakasdaawak, di nakpulos palubusan ang maaddaan iti komunikasyon iti pamilyak dita Pilipinas. Agpatingga aklaeng iti agipatulod iti kwarta kadakwada, ngamjak pulos ida maawagan. Kan ti may sapay apagsiddaawak, tunggal isurot nak iti pasken, wenno panawan nak nga agmaymay sa iti dagusmi, makaturugak, kat nagsakitton ti intero abagi, apaman a makariingak. Agingga nga adda tinaamamok apada a Pilipino, nga agpapaay iti asideg ti dagusmi. Nabayagan na tsamtsamba ka makasarita ka, miss. Ngam italang anay ka nakitigundaway. Nakita kami na rimwardya bakla akadwam di tadagus mo. Ni Paula dayjay. Kasla ka pamilya kon. Ta iso tinang tulong kanyak nga imay ditoy. Kan iso ti mamangtad iti kwartak. Bayat nga awan pa'y trabaho. No kasta nga rod. Talaga di mo among ibugbugaw na ka? Ha? Anya nga ibugbugaw nga ibagbagam. Kat no kanayon nga dalalaki ang mapandita tagusyo. Tunggal pumanaw da bakla. Inton makapanaw ti lalaki. Isuntumot ng ti isasangpat di ibagbagam agayim mo. Anya? Naimbag nga ron ta nakita ka ita. Iso nakasarita ka. Sigod-sigod ngamin. Ada ka lang di taunag ti dagusyo. No pumanaw da bakla. Sa anak namin anak katurog ita. Iso nga daak dito'y arubayan. Apay, kanayon ka di ang makaturog ka, tunggal panawan na ka? Wan, basta iminumakon ititimtimplaan na adyos para kanyak. Diyak tumutan mapuutan ang makaturugak. Ngam ita, diyak pa iminom. Iso siguro asa anak ka nakaturog. Anya? Ama, no agtalik ka kanyak. Ikanak iti ibagbagam a Diyos. Darasam, tama sigurado ka madamdamalaan. At damanin lalaki amapan di tadagusyo. Diyos ko, husto nga taday ito nga aramidak. Agpamaranga ka nakaturog. Tapno mapanag nakaklaan ti imbaga di lalaki di ta kaaroba. Diyos ko, tarabayan ako ma. Adan atap ko iti pailaan. Ngam na iyaw awan. Gapo iti kinasaya at ngay pagpakita kanyak ni Paula. Isa pa nga asim to tarabayan ako maapo. Ada nang ilok at itiritaw. Diyos ko, di na paybayan. Pangasim, di na pumabaybayan. Aprosan na tilumpok. Diyos ko, ang paisulakit di timpagad yung lalaki di nakaarupa. Ang paisulakit di. Sika! Di ka ganag. Kas imbagak matan. Saan ka abaybayan? Ita, napanagnak ang mat siguro nagpaiso timbagak. Ibugbugaw na kaday di abakla. Diyos ko, tiyawanan ba na Paula? Diyak lang pagharap. Diyos ko. Di ka ganag ko nakmanan. Kinontak ko na dito otoridad ditoy. Ipatiliw ta day di abugaw.
Jennifer, pangasim. Saan mo nga ramitan kanya tigastoy? Diyan kayo timabalot ditoy, pangasim. Anay ko. Ayop ka! Nagtalaga ka! Nang si kagayam timang isang makanyag! Isumat lagayam akanayo na baliwam ti saritaan! Tunggal ibagakan ka ti marikriknak! Lugas jaya panawan nagagmay may say di dagusta! Wano'y kuyog na kiti papanamapaskan! Tagayam! Hindi ka man nagbali na maa, Jennifer. Nairanot ka mo ta. Nakaurnong ka. Kan papatulod ang miti kwarta ti pamilya mi di Pilipinas. Inadal mo di masakbaya kayop! Anay ko. Guston. Hindi na kong kalina. Malungsod ka, di pagbaludan ayok ka! Malungsod ka, di pagbaludan! From now on, you'll stay here. Madam, you will take care of my kids. Take care of us and we'll treat you like family. Thank you, madam. Thank you very much. Oh, why are you crying? Is there something wrong? None, madam. I'm just happy. I'm so happy. You mean you like to stay with us? Yes, madam. I do. I really do. Thank you for trusting me. Thank you very much. Taon 2016, idinangrog iti Kalbaryok manang Emmy. Nasurok talo atawan nga imbugaw nak ni Paula, bayat ti kaaddak iti sabali a pagilyan. Gapo siguro iti kinaignorantek, aginiddanan pa iti amak ko, taawan apulos ti pagkamangak. Iso anabayag a panawan, anagbalinnak a pagbagasan dadya a tao. Babaan iti panangilaklako na iti kinababaik. No saan pa'y agapo ka ni Michael, tipada a Pilipino anang tulong kanyak, ang mga no sa anak pa'y kumaanak kaaon iti nakailibsungak agayong-gayong. Ni Michael mutlaang tinang tulong kanyak, tapno makastrekak iti ayan dagiti amok ita. Nimot Paula, damag ko anakarwar iti pagbaludan, iti tulong dagiti kontak na a Thailander, kat nakaawiden di tapagilyan. Intalag kumutan iti Diyos ti maipapankan kwa na, ken ti inaramid na kanyak. Malaksid kan kwa na, kan kada kami ka ni Michael, awanan ti sabali ang makaammo iti napasamak kanyak. Iso siguro ang naturadak mat anang isalaysay iti padas ko. Agyaman ak unay manang Emmy. Tuy pagayam mo, Jennifer. Pagayam a Jennifer. Anyan ti padas mo pagayam ko. Makapangariyat. Taaklunak abayat nga ar-aramiden mi ti script na. Talaga analaos agura ti marikrik namin. Gapo iti inaramid kan ka ti pada paymat nga rod a Pilipino. Maawatak matket bi, no apay adi ka nagreklamo adagos. Takas iti nakunamon, nagtalag ka ni Paula. Gapo iti kinasayaat nga impakpakita na kan ka. Nga iti gayam kinapudno na. Kat pasig a pamarang. Gapo ta nakaliksab iti kwarta, gapo iti panangilaklako na kan ka.
Mamatiak ang nakaibati ka itinabalitukan nga adal pagayam ko. Kat sapay lakuma, tamamin pinsanan ang maitanam kan nilipat tinapasamakan ka, kat magunod mo matan tiragsak kan namay, ana itani para kan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Paris kada